les yeux, attendant la mort. Finissons-en. Mais la mort ne vint pas. Une main tiède se posa sur elle. Le Kimbe n'avait plus sa voix de tonnerre, mais un murmure triste. Tu es blessé. N'aie pas peur. Il appliqua une feuille lumineuse sur sa plaie. La douleur disparut. Sika le regarda, stupéfaite. Vous me soignez? Je croyais que vous étiez un monstre sans cœur. Le Kimbe soupira. Parfois, le monstre n'est pas celui qui porte des griffes. Monte, nous n'avons pas le temps. La nuit tomba. Soudain, un silence de mort. Deux yeux rouges s'allumèrent dans le noir. Un tigre d'ombre. Sika hurla. La bête bondit droit sur elle. Mais le Kimbe fut plus rapide que la foudre. Un choc retentit, comme une enclume frappant un arbre. Le combat fut terrifiant. Le Kimbe rugissait, protégeant Sika de son propre corps. D'un mouvement brutal, il repoussa le fauve qui s'enfuit dans la nuit, terrifié. Mais le Kimbe s'effondra, une large entaille sur le flanc. Il saignait, un sang doré. « Tant que je respire, rien ne te touchera », souffla-t-il. Sika déchira sa robe pour bander la plaie du monstre. La peur avait disparu. « Pourquoi faites-vous ça? Qui êtes-vous » Le Kimbe la regarda, et pour la première fois, on vit de la peur dans ses yeux de reptile. Il pointa la lune qui était presque pleine. « Jadis, j'étais roi, mais mon propre frère m'a trahi. Il m'a maudit, et le temps joue contre nous. Si nous n'atteignions pas la cité avant la pleine lune, je deviendrai une bête sauvage pour toujours. » Il lui saisit doucement le poignet. « Il y a une fiole verte sous l'oreiller de mon frère. C'est l'essence de la terre, volée par mon frère. Je ne peux pas la toucher, elle me brûlerait. Toi seul peux la voler. »« Voler un roi ? Mais je ne suis rien, » trembla Sika. « Tu es mon seul espoir. Si tu échoues, je deviendrai un monstre complet. Et la première personne que je dévorerai, ce sera toi. » Ils arrivèrent devant la cité royale. Le Kimbe s'arrêta. « Je ne peux pas franchir ces murs. La magie me brûle. Vas-y, Sika. » Sika ne posa pas de questions. Elle s'infiltra dans le palais, une ombre parmi des ombres. Elle entra dans la chambre royale. L'usurpateur dormait. Son visage était tordu par la cruauté. Sous son oreiller, une lueur verte. Sika s'approcha. Son cœur martelait sa poitrine. Elle tendit la main, millimètre par millimètre. Soudain, le roi bougea dans son sommeil. Une dague glissa de sa manche. La lame tomba à 2 centimètres des doigts de Sika. Elle se figea, pétrifiée. Un silence de mort. Le ronflement reprit. Sika, tremblante, glissa sa main, saisit la fiole et se redressa. Elle sourit. Elle l'avait. Elle fit un pas en arrière. Les yeux du roi s'ouvrirent grands. Il ne dormait plus. D'un geste vif, il lui saisit le poignet. « Tu croyais pouvoir me voler, petite peste ?» Sika n'a pas réfléchi. L'instinct de survie. Elle mordit la main du tyran.